Shalom, selamat hari Minggu dan selamat beribadah kepada semua jemaat dan jemaat tamu yang mengambil bagian dalam ibadah kita pada hari ini. Semoga ibadah dan persekutuan kita semakin menguatkan iman dan kasih kita kepada Tuhan Yesus Kristus. Saudara-saudara jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit dan mempunyai beban atau pergumulan, kiranya Tuhan memberi kesembuhan dan pertolongan. Kepada jemaat yang telah memberi perhatiannya kepada gereja ini, kiranya Tuhan memberi berkat yang berkelimpahan. Laho mangarade rohata mamasuhi parmingguata di bagasan manogoton, tapuji Tuhata marhite bukwe dan nomor 30 sada, ayat sada sahatro di ayat 3. Marhite-hite guarni di bata ama, dohot guarni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di porbadia, na tumo palangi dohot tanoon. Amin. Pada dengan bahasa do Jehovah, tau partano batoa diare hagugutan, jala ditanda do akka namar haposa tu ibana. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martahi yang mahita. Ale Tuhan di bata, pargugu nasuhatu dosan, nasokal jalan nabonar, dialohodo nagijang maroha, jala dipati bohodo na serep marroha. Alani hupangidu hami tuho. Seramoti hami. Asa unang jukat kami. Unang gijang rohanami. Alai tugu-tugu hami marhite-hite todim. Asa uduk. Serep. Tobok. Jala burju rohanami dia lupa ni halak saluhut. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maret dihita.
tangi ho kamu pati ini di pata nadi enet sian Galatia bidu onom Galatia bidu onom di ayat 10 atong bisan sadi hari dope taulah mana dinggan di saluhut halak alai gumodang matu dong atta saha porsiaon ima sahatna harap mangidogu mahita tua dopan ni bata laho mangulahon nabar tu patiki alai Tuhan di bata sai pargugu mahami mangulahon nabar tu patiki amin maret dehita Tato poti mga dosat tanagudangi tuado panini bata tapau dubi marhata martanyang mahita. Ali Tuhan di bata nabadia jalan naboras damonar para siroha jala partulup niroha doho nabasar doho semar pangulahi marohami dahami di baheni sesesa masudi dosa nami dangadong nahu pangasau kami dukun asini roham hati goran na pinatupan ni anak mudo nahu pangasau kami tujulum di baheni pasonang jala puli mahami akan nahinokok ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tabigi mahata baga-baga taringo tuha sisa ni dosa. Isebe mangulahon akan napinili ni debata. Debatado mamitori. Isido namad dabu uhum hamagoan. Kristus Yesus do naung mate. Alai dadaholani. Naung mula mangulu do. Jala disiamu ni debatado ibana mangodiho kita. Hasangapa madi debata na digijang. Amin. Tapuji Tuhata marhitekor punguan parupuan para di Kamis.
Tapuji Tuhata marhite buku edo nomor 475 ayat 3 ayat 6. Tabigi mahatani debata turpu epistel di minggu ta manogoton ima natar surat di Lukas bidu 14 mamuka maisian ayat 25 sahatoro di ayat 30 tajahama margati soring taringotu na manuel hodiri ale torob dohala nama dongani ibana jadi humu soroma ibana nin nama mandok nasida. Daktar bahen gak bisa siyaku halak naso manuhuk silang natu ibana laho mangihut tonau. Unang dipauli jolo o jahanna hapedang tuk gogona pasahatosa gabi surahan ni sudi halak na marnidasa ibana. Isi raja na borhat marmusu mangalo dongan na raja na sojumulo hudul mamikiri manang natar depakosa mardongan saloksa soldadu alonai naro manohobi ibana mardonga dua loksa. Hamu pe dang tarbahen agia isi hamu gabisi siyaku angkoso tartadi kosa nasana di ibana itu sahatna martua dua kanatu mangihon hatani di bata jalan opopsa amin tapuji Tuhan marhitekor punguan parapuan Deborah.
Tapuji Tuhata marhite buku de nomor 710 ayat 3 dot ayat 4. Taha tidak koma hapor siaw tai songon hina tidak koni dong atas hapor siaw di tahadok portibion rap mahita mandok hapor sia di debat Jehovah ido ama pargugu na suatu dosan na tumapalangi do tano hapor sia di Yesus Kristus anak ni debat Jehovah na sasadei imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabia siatot di porbadia andorang sohabubuhan ido Tuhata na tumaon na bernit di pahanguman ni silatus nama tetarpajal do ibana di hapinar silang na tua tuban toru dong ditanom na mulak mengulu di arepatuluhon na manaik tu surgo lahun dulu tu siamuni de bata Jehovah amanai parguguna suhatu dosani di sime ibana pai memelosugu tutanoon mangunghumi halak na mangulu do namate au porsia ditot di porbadia jaladok sadahurian na badia huriha to penihalak Kristen akan na badia dohod de hasasani dosa dohod de hatain na mandok mula mangulu sugu daging ni halak nong mate dohod de hanguluan na surah suda amin tabigi makor ama Ebenezer.
Tabigima tikting namasa di mingguta sadario. Salam. Titing namasa di huriata di nasaminggon. Warta jemaat, soal topik dihitam, patar dosa luhuk na di hadapan ni Tuhani, atau semua nyata di hadapan Tuhan. Yang pertama nama minggu kita hari ini, Minggu 12 setelah Trinitatis, artinya ketritunggalan Allah. Statistik baptisan pada hari Minggu tanggal 18 September 2022 yang akan datang, Gereja HKBP Makassar akan melaksanakan sakramen baptisan kudus kepada anak-anak. Kepada orang tua yang hendak membawa anaknya ke dalam baptisan kudus agar mendaftar ke sekretariat gereja dengan membawa fotokopi akte kelahiran jika sudah ada. Bagi yang bukan anggota jemaat HKBP Makassar agar membawa surat keterangan dari gereja asalnya. Konseling baptisan kudus dilaksanakan pada hari Jumat tanggal 16 September 2022 pukul 16 WITA. Tuhan Yesus memberkati semua keluarga. Yang kelima, Dewan Diakonia. Gerakan Rp2.000 untuk Diakonia Sosial HKBP Makassar. Yang keenam, kesekretariatan. A. Persembahan. Yang pertama, pada hari ini Minggu tanggal 4 September 2022, kita akan mengantarkan persembahan ke depan altar untuk Dies Natalis 74 STT Intim Makassar. Yang kedua, pada hari Minggu tanggal 11 September 2022 yang akan datang, kita mengantarkan persembahan ke depan altar untuk pengembangan ibadah dan musik HKBP Pusat. Marilah kita memberikannya dengan sukacita. B. Program kerja Huria dan anggaran 2022. Sesuai program kerja Huria tentang pilihan bulanan, dengan ini dihimbau kepada semua jemaat agar membayar secara rutin setiap bulannya pilihan bulanan dan dimohon untuk mengisi di kartu pilihan bulanan yang sudah disediakan melalui sentuhan wilayah masing-masing. Tuhan Yesus memberkati. Yang ketujuh, pelayanan. A. Ibadah. Kebaktian wilayah. Di wilayah Korintus pada hari tanggal Selasa 6 September 2022 di rumah keluarga M. Sinaga SE, Situa L. Boru Huta Barat, alamat Gedung Sekolah Minggu. Di wilayah Roma pada hari Rabu 7 September 2022 di rumah keluarga Nyonya E.J. Sitorus C. Boru Panjaitan, alamat Jalan Cendrawasih 4 nomor 22. Di wilayah Kolose hari Rabu 7 September 2022 di rumah keluarga AC Debata Raja R.A. Boru Situmeang, alamat Aspol Antang Blok E nomor 15. Acara pertanyaan masuk pukul 19.30 WITA. Yang kedelapan, pengumuman. Yang pertama, wajib mematuhi protokol kesehatan. Yang kedua, pelantikan pengurus NHKBP pengganti antar waktu. Pada hari ini Minggu tanggal 4 September 2022, setelah persembahan kedua, gereja kita akan melaksanakan pelantikan ketua dan bendahara NHKBP pengganti antar waktu
Adapun ketua dan bendahara yang akan dilantik adalah sebagai berikut. Ketua Daniel RP Silaban. Bendahara Rouli Pratiwi Boru Damanik. Tuhan Yesus memberkati. Yang ketiga, perbaikan plafon gereja bahasa Batak. Pada hari Minggu tanggal 11 September 2022 yang akan datang, setelah ibadah Minggu akan diadakan pertemuan Parhalado, seksi pembangunan dan jemaat untuk membicarakan rencana perbaikan plafon gereja bahasa Batak. Dimohon kehadiran semua jemaat untuk dapat mengikutinya. Tuhan Yesus memberkati. Yang keempat, Totoripe perbaikan atap dan plafon gereja Bolon. Sesuai hasil rapat Parhalado pada tanggal 9 Juli 2022, hal dana untuk perbaikan atap dan plafon gereja bahasa Batak memerlukan biaya 350 juta dan dana yang akan dipakai untuk perbaikan tersebut direncanakan dicari melalui 3 sumber, yaitu Totoripe, jemaat, sumbangan eksternal, dan donatur sukarela. Diharapkan semua warga jemaat HKBP Makassar bersedia mendoakan dan mendukung perbaikan atap dan plafon tersebut. Adapun Totoripe yang disepakati Parhalado adalah minimal 500.000 per keluarga. Tuhan memberkati apa yang kita rencanakan sehingga semua dapat terlaksana dengan baik. Yang kelima, undangan rapat panitia tahun kesehatan HKBP Makassar. Pada hari Senin tanggal 5 September 2022, Ketua Umum Panitia Tahun Kesehatan HKBP Makassar mengundang seluruh panitia untuk mengikuti rapat. Rapat dimulai pukul 19 WITA bertempat di gedung sekolah minggu. Tuhan Yesus memberkati. Jemaat yang sakit, mohon dukungan doa bagi jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit. Yang pertama, Inang Nyonya Insinyur M. Simatupang KR Boru Simajuntak. Yang kedua, Inang Nyonya Situa B. Banjarnahor JG Boru Manulang. Yang ketiga, Parulian Boru Pasaribu. Yang keempat, Nyonya Cecep Sipayung E. Boru Napitupulu. Yang kelima, Amang Situa Dotrandus M. Sinaga MBA. Yang keenam, Inang Nyonya Situa G. Manurung M. Boru Sinurat. Yang ketujuh, Situa PRM Sinuega. Yang kedelapan, Amang Aha Manurung. Yang kesembilan, Inang Nyonya W. Naibaho KR Boru Pasaribu. Yang kesepuluh, Nyonya T. Sitanggang N. Boru Huta Barat. Yang kesebelas, Inang Nyonya Situa Kagultom CH Boru Pardede. Yang ke-12, Inang Nyonya MP Si Litonga F Boru Samotir. Yang ke-13, Inang Nyonya Situa T Saragi N Boru Panjaitan. 14, Inang Nyonya Situa G Simatupang D Boru Siregar. Yang ke-15, Amang Insinyur M Simatupang. Yang ke-16, Inang Nyonya R Simajuta R Boru Sinurat. 17, Inang Nyonya OHT Aritonang AV Boru Huta Barat. Yang ke-18, Gilbert Nugraha Silaban. 19, Inang Nyonya EJ Sitorus C Boru Panjaitan. 20, Inang Nyonya TP Sigalingging H Boru Silaban. 21, Amang Saud Napitupulu. Yang 22, Inang Nyonya V Silaban R Boru Pakpahan. 23, Inang Valeria Garesela Reinata Boru Sinaga. Bagi jemaat yang keluarganya sakit agar memberitahukan kepada sekretariat gereja. Tuhan Yesus memberikan kesembuhan kepada jemaatnya yang sakit. C. Jemaat yang berulang tahun kelahiran.
Daftar jemaat yang akan berulang tahun dari tanggal 5 sampai dengan 11 September 2022, ulang tahun kelahiran remaja dan dewasa ada 13 orang, ulang tahun kelahiran anak sekolah minggu ada 1 orang, ulang tahun pernikahan ada 4 keluarga. Seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. Yang kesembilan, keuangan, pemasukan dan pengeluaran dapat kita lihat di warta yang sudah dibagikan. Demikianlah warta kita pada minggu ini. Tuhan Yesus memberkati. Tapuji matuhata marhite kor na posa bulung.
Sapuji matuhata marhite buku ede nomor 120 ayat sada dot udutna las di somata pengupilian na perjulung sada A sada B.
naroha ima mangarajai ate-ate dohot pikiran di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita salukna akamanga kenang losong ninang yanak namin na pasabulong do remaja do sudihita na ron waing na minggu di ibadah bahasa Batak sedarion hata ni debatana ng sahat dihita imana tersurat di Psalmen 130 sia mamuka siya na sada sahat tu ayat 6 Mazmur 139 ayat 1 sampai ayat 6. Songnon ma didok di sini. Ale Jehovah disulikit jala ditadahodo au. Sai di botohodo manang nahudul manang na jongjong au. Gari sian nadau dia tusihodo pikiraku. Manang merdaladalan manang mudum au. Di segehodo au jala takasdo di botoho aka dalaku sudena. Aida ngadong nanggusada hata di atas dilaku. Tongodo ali Jehovah di botohodo sudenai. Tole sian pudi, tole sian jolo di haliang yodo au. Jala di linggum tanganmu doau. Tung masurukudo parbinotoan si songoni diau mati bohudo dang hadungdungan au. Saya bacakan dalam bahasa Indonesia untuk pemimpin biduan Mazmur Daud. Tuhan, Engkau menyelidiki dan mengenal aku. Engkau mengetahui kalau aku duduk atau berdiri. Engkau mengerti pikiranku dari jauh. Engkau memeriksa aku. Kalau aku berjalan dan berbaring, segala jalanku kau maklumi. Sebab sebelum lidahku mengeluarkan perkataan, sesungguhnya semuanya telah kau ketahui, ya Tuhan. Dari belakang dan dari depan engkau mengurung aku, dan engkau menaruh tanganmu di atasku. Terlalu ajaib bagiku pengetahuan itu, terlalu tinggi, tidak sanggup aku mencapainya. Demikian firman Tuhan. Sudedo hita marningot kisah manang panguluan ni si Daud, nama cegajang mulut apa jaha-jaha barita taringot tu Israel. Jala sahalak raja na sitotong makilala hinaarga ni padonganion ni debata di bagasan nguluna dohot dinalau memimpin dohot dinalau manguluhon bangso Israel. Alay nang pesongoni say dihilala ibana songod dia hinaarga ni padonganion ni debata jut-jut do ibana nang martabuni siya nadupan ni debata. Lao mangulahon sakap-sakap ni rohana sabing manang pikiran ni bana sabing say sipata dang diingot ibana manang lupa ibana pabua na diboto debatado sude perdalanan ninguluna tahingot doi barita taringot tu si Uria ala ni si Betseba. Dipikir bana dang diboto de batas sakap ni bana manuru si Uria tu parporangan na samate. Hape diboto de batadoi jala dipicang de batado ibana ala ni pangalahoi. Dohot kudang do pesa si tong na diroha di pikiran di ngolu ni si Daud na say naing ditabunihon ibana siya nadupan ni debata. Hape disadari ibana ma dang boy tertabunihon dang boy tertutup-tutupan ni bana manang aha pangalahona manang aha pikiranna manang aha perngudonna diadupan ni debata.
Ido nani hati dakon ni ibana siatur pohon. Alelo sadong do hati hai manangadong do ditikiip na masa di zaman ditiki manguluhon bangso Israel ibana naung godang siat tonga-tonga ni masyarakat manang siat tonga-tonga ni halak Israel. Naung manudal hud debata. Gabi beralih tu akka debata sileban, beralih tu akka debata na dong di nahumaliang nasida. Bahkan gabi porsea nasida tu akka gana-ganaan, gabi lupa nasida di debata. Naung madongani mangaramoti majagai nasida, bahkan na makaholongi nasida na mabuan nasida haruat siya tanomisi. Laos sian padohanon, laos siya turpuhodon naing didok si Daud asa unang marhaposat tu pertibion, asa unang marhaposat tu raja na di pertibion, naso uboto agia aha ala holat debatado na maha tau, holat debatado na uboto sa saluhut songo dia proses di perdalanan ni ngulu ni John. Debatado na uboto proses perdalanan ni ngulu ni John mulai sian sorang saha tuha mamatena. Di boto do AHP diula, manang AHP di patupa, AHP dipikiri, AHP konsepna, AHP angan-anganna, sudah di boto debata. Anggo jolma na di pertibion, laos raja beibana, tung seboi do ditebak, dang boy di botoi, ahan na di ngolu, di roha, di pikiran ni jolma. Apalagi debata-debata kanak-kanaan, ni gana ni pertibion, dang tuki lau mamoto, mangatusi, bahkan lau mernida perdalanan ni akajolma na di pertibion. Sian latar belakang na dua hal nakin, pengalaman pribadi ni bana, dohot sian pengalaman na ni ida ni bana na terjadi di tonga-tonga ni bangsa Israel nang melupakan debata di sungkuli ibana holan debatado na boto saluhut, manang semua nyata di hadapan Tuhan, manang patardo saluhutna di hadapan ni Tuhan. Patardo saluhutna di hadapan ni Tuhan ini, semua nyata di hadapan Tuhan. Ido akka mga kay nang diamua kay nakon namin apa sebulung do remaja. Laos perenungan, laos koreksi, laos sunggul-sunggul di hita marhite minggutta sedario. Asa tung takas tapa husor-husor di bagasan rohata bahwa sude patardo ngolutta dia dopan di debata. Nang adong na boy tutupi dia dopan di debata. Nang pe boy tutupi songo dia na di rohata na di pikirata na di ngolutta di perbuatata tudongata alai di debata di boto do saluhut. Bodo tai dei sia naka carita manang sia barita di bibil tai. Gudang ni akka sakap-sakap ni jolma dipikir dan diboto debata HP di ida jala diboto debata doi. Taingot do si Jonas manang Yunus naing mertabuni ibana siya nadupan ni debata alai diboto debata jala ditakup debata do ibana. Taingot do si Ananias do si Safira naing manggabusi naung dijajihon tua dupan ni debata gabe honauhum ni debata dakolani gudang do nabui idaota termasuk sian pengalaman ni si Paulus nalau mengalili halak Kristen mengalili akan aporsia di Yesus Kristus alari diboto debatado sakap nai ditakup debata ibana di tongah dalan di kota di nalau tu huta Damsik ibana di paingot bahkan di jo ibana gabi di pauba ibana gabi parbarita daw dohot hatana asing dohonot tama dahanga dong hape naso di boto debata ahana di rohana di pikiran dohot di konsep-konsep ni jolma di bagasan perngulonna ala sai di payuti hut debatado hita di payuti hut debatado pernguluota Ria dohok borngin. Sudah lembaran ni hingolutta.
lembaran hidup tak setiap detik di boto Tuhan tado jala gari sada ubuk pe dangadong nahuli dia dupan di debata di boto debatado salhut na di roha di pikirata dohot di nguluta sianido hita kamanga kainang asa di jou disungguli dipaingot marhiti turpuhon asa lam tapatuduhon tapataridahon ngulu na di bagasan hati goran hasitongan diadupan di debata asa tapatuduhon ngulu na di bagasan habadiau diadupan di debata ai di boto debatado saluhut na di rohata saluhut na di pikirata asugarita pilah-pilah jolo nuai parngulot mana tabagi-bagi jolo nuai parngulot na parjolo tadok majolo hadiriot manang hajong-jongat tadi boto debatado hadiriot manang sian hajong-jongat tadi boto debatado na hurang sehat tita na sehat tita dohot lana asing disude perdalanan itu ngulut tahun manang di tubuh tahun di boto debatado dang nadong tertutup kita dia do pani debata songod dia nuang di pamatang ta songod dia nuang di hajong-jongat ta songod dia di bagasan pernguluot alani tapak sahat apa adanya tu do pani debata tapak sahat aha na di bagasan ngulutta wasa sahat songoni tataring ngoti di boto debatado na di ngulutta terjud dohita sedita itong gait Roma dongan nomor telepon ay merpung dohita omak ni siya dui sonari ninna imara dang buya rosong na cipak kilalaku ninna hape nawaronang dodok dongan na digabusi dirina di dok nomor sahik gari hami pe songoni kapat dita ngolo songoni kurang sehat tahu ikut tu daerah na panas doau inna rupani dang buyau tu daerah dingin inna hape ya di Batu Bandung ala dingin di si tong Dr. Lau hape di boto debatado ahana di pamatang ta ahana di nguluta aha di hajong-jongata alani tigor mahita babuahon songod dia na di kondisi ta unang ta tukang-tukangi ay di boto debatado na margabu sita manang nadang termasuk muse na paduahon di bagasan nguluta di boto debatado na di bagasan nguluta aka pangalaho aka etika aka pabahenan di bagasan ngulut tang buhi tertutup kita pangalaho manang etika di bagasan ngulut macegudang do na munafik itu teh na munafik do tayar wasa wata ni munafikku marsi paula sesong na burju pangalahona alai sasitong na nadong do dibalik na sesong na burju hape adong na naing sibuaton na akka pangalahona songoni kemunafikan na songoni naing tapasiding na sitong naima di boto tu hatta do aha na di bagasan nguluta aha na tapaula-ula aha na tapakiri termasuk do muse di bagasan nguluta molo lata pilah-pilah di bagasan nguluta aha do motivasi dohot na mangojar hita di bagasan ngulut tadok majolo apa motivasi lau mangula-ulau di tonga-tonga ni huria ahado motivasi molo gabe masuk kita tu tonga-tonga ni huria opera perlu ma tauji di boto debatado akan di rohat
Molo motivasi holan untuk kepentingan sesaat, kepentingan pribadi ngamarisuang. Alai molo masuk kita jala molo taula ulaon manang molo tajalos ada si ulaon asa boy gabe denggan bahkan motivasi lau patuduh tanggung jawab ta songonak kana porsea disima gabe marparbue akaulaon dohot pakubasion dihita. Lau sahat mamuse tu cita-cita dot harapan. Cita-cita dot harapan mace ergadoi pabuaut tatu adupan ni debata. Jala di boto debata du sasitong na cita-cita dot harapata disude pergerakata di tonga-tonga ni pertibion. Takku boto na pige hita percatur di son. Mula percatur saya dong do di bagasan ni terselip aka rancangan-rancangan manang rencana lo mematikan lawan. Terselubung dari jut-jut dan pola dibotoi nangpe tarida. Hale gudang do songoni di bagasan pengulota. Sehera namar catur tutuhani. Dan tulus dinalaho mangula tujono dohot merencanakan sesuatu. Ala sai holan na di rohana do na di pikiran na do naing patuluson ni debata di bagasan rohana dang na naing jaloon na jala na naing hanguluhonon na sakap do rencana ni debata tujolo di bagasan perdalanan. Ido mabain asa segudang nuaing jolma manang asa segudang setong-tongatan nuaing melupakan manang lupa dia do ujung ni perjalanan. Dia do cita-cita dohot na sa sitong na molo song dijamita na yung somal tadok ima visi ni hapor siyaota. Lupa. Alas saya digerogoti cita-cita duniawi. Saya digerogoti cita-cita hapor tibion. Om manuaing nagabe membentuk pola berpikir, pola hidup ni jolma di tikion. Gabe sai holan portibioma orientasita lupa hita lao tu visi nasa sitong na ima hanguluan nasa liling-liling. HP songon halak Krista kita, songon na porsea hita, halak na tinobus ni Kristus, asa dohot do hita parna puna di hanguluan nasa liling-liling. Anggo soido marisuangdo panghutonot marisuangdo sai tagnunuti lau marsiajar sian hata ni debata hape dang perjabar hita di ngolu na salin-liling na dang dohot hita na puna nang pinarade ni hata di hita nga marisuang di bagasan perdalanan ni ngulu. Alani hamuak kamang kainang asabui takas patar molo di hata nuang di dok transparan dia dupan ni debata. Sude proses ni perdan ni nguluta. Naing matakas pasahatotta saluhut nguluta. Pasahatotta saluhut perdalanat tatu tangan ni Tuhan. Molo nung takas di lalaman ng tahilala nung tapasahat nguluta tu debata jalan nung agabe di tiup debata hita sianido hita margogo mangula ho Bartolomo ni rohan debata dangadong be berencana menutup-nutupi hasalaan hahurangan diadupan ni debata. Pasaton nguluta tu tangan ni Tuhan. Napadua hon nanaing siula honota asatung takas terbuka transparan kita di hadapan ni debata lam takas mata hilala jala taetongi akapabahenan ni debata nang tejal molo nung takas taetong jala tahilala akapabahenan ni debata di sido hita gabe rade makamulate honi jala gabe taulo moni rohani debata do pakeota nasa nadong di bagasan nguluta tuadupan ni debata. Asa dakolan tu kepentingan pertibion, kepentingan sesaat
nasa na adong dihita. Ala nunga tahilalai pabahenan ni deba pangalehon ni debata basa-basa ni debata di bagasan nguluta siani mahita gabi mamakai totong ho Bartolomo ni rohani debata ala yang gososian anggosu tatadda jala umeba muse molotaboto doi dang sian basa-basa ni debata lapatanna adong tipu menipu adong dohot cara-cara na asing tentu gabi pakiota dui na soh Bartolomo ni rohani debat jala termotivasi dohita mangula dalam abba ini tu na Solomon ni rohani debat taholan keinginan sesaat. Jalan na patuluhon akama ngakainang marhite jamita sedarion asa takas rahasia na tertanam di bagas rohata ta adua luhut tu debata unang gabi pangabati di ngulutta do dia porsiota tu debata moladong pe rahasia na mendalam di hita napola tu jon mata babua-bua dangi keterbukaan na pinangidona di son sotong di babua dusana tu halat nasing agabi lem tabban non rarati gabi lam tabba persoalan alai ta aluhum matu debata sudi akahurangat tai kelemahat tai asa disido boy hitamat jalo hagugon dot hatawon dinasa perdalanan ningulut tadi adupan ni debata kodohonot tado dangadong na sempurna jol dangadong na sumardosa jol dangadong na badia dia dupan ni debata yang goso na pinarbadiaan ni debata sian sudi pardosaot tahahurangata bahkan dihaposoot ta dihadadana hotta macari kota dua luhut dua dupan ni debata disido lam takas Tatada dirita nagali dia dupan ni debata na lemah dia dupan ni debata gabe urupan ni debata hita patawon na hita mardalan mangalaka ho Bartolomo ni rohani debata songon si Daud diakui ibana dia dupan ni debata kelemahan ibana di sido lam dilalai ibana perdongani untuk pangaramotion ni debata di perdalingon ido sada motivasi dohot dorongan di hita nuaing na rober ibadah di bagasan mingguta sadarion dohot nama bege jami taon di sudia kainganan asa olo hita mabuka hagalion pelanggaran tuadupan ni debata dosata tuadupan ni debata asa disima boy gabi jupak kita hasisani dosa jumpa kita hagugon, jumpa kita haluau di bagasan nguluta. Alai halak naung di lehot debata hasisani dosa naung olo pauba rohana. Unang betong tidak dati. Unang bediulahi merdosa. Unang bediulahi lau mangulahon ulaon nasohin alomohon ni rohani debata. Asa tutu jumpa kita ngulu na tahirim na taparsita ima ngulu na saliling-liling. Tuhan Yesus memang takas do dohonot tamanga tusi do di sudi perdalan ngulut. Dia tusi to hatta do songo dia proses na tadalani di bagasan nguluta. Mulai sian perdagingota, sian na tapikiri, sian na kaulota, sian perdosota na solot di bagasan rohata. Alani tapasahat matu ibana. Tabuk katu ibana. Urupan ni debata mahita, jala alusan ni debatado aka na adong natahirim di bagasan nguluta ala nunga tajalo ibana jala mangulu hita di bagasan ibana. Amin. Matang yang mahita. Mauliati ma Tuhan dihatam nong mangukap Tuhami di bagasan sedarion. Bahwa patardo di julum hape saluhut. Pamatang nami, roha nami, pangulaon nami, cita-cita nami, dok sudina dong dihami, alani Tuhan, urupi hami, asa
atung takas buka di julum patar di julum sian nasa ngulu nami unang saya hututupi hami hajahaton nami dosa nami unang hugabusi hami diri nami unang gabi hugabusi hami akabasabasam naun nilehomu di hami halai patulu honon nami may sian bulus tulus ni roha dohot uduk ni roha nami di julum di batama nami totong maho na mamasu-masu hami di nasa pardalanan ni ngulu nami di tonga-tonga ni Portibion di nasa aka rencana nami asa tututuhan hot hami mangulu mardala di bagasako jalan nasi pinasupasumma hami kanuk tiki di batama nami laos pasaton nami do toho nang salhut ruas ni huriam tarlumowi di sakap nami di tanggal 10 na naingro patupa padidion na badia say homa Tuhan na mga radi akan atoras lao pasahaton ianakon na tuhara John marhiti padidion na badia lao sungguli na sida lao manugunugo dot mga jari jala marjaji di bagasan hapor siaon na siyan na sa roha do siyan na sa nguluna lao mabuan ni tuhara John marhiti pangalaho pabahenan do na pagudang-gudakon di bagasan hatam losong ni pasaton nami do tujulom nang aka rencana do takaulaon di tonga-tonga ni huriam di napatupa ka ibadah pertangyangan rapot sayhoma Tuhan na patuluson sodangi pasu-pasu asa marhiti saluta kegiatan ulaon na patupahami lampatuguh roha do tapor siaon nami jala lama parsitutuhok kami mangula ulaon ho Bartolomeo ni Roham di tonga-tonga ni Portibion laos sadariot Tuhan patupan ni huriam do pelantikan pengurus NHKBP lau manguduti akaulaon untuk periode 2022-2024 homa Tuhan na mamasu-masu jalan na marguguyhon na sida Daniel Silaban dohot Rowli Damanik asa sa jalan saroha sa pikiran na sida dohot aka pengurus nang dilantik dia karinong salpun mabuan na pasubulong lam tumajuna di tonga-tonga ni huriam lam marsitutu manghutok ko tarlumobi ma sa dalan na sida lau makaporsyay ho jala lau mamuji do pasangapok ko di batama nami lau songonin ng sakap nami tu hari Minggu na naingro di nanang patupaho pertemuan makatay o sudiruas ni huriam parhalado do panitia pembangunan lau paturehon do paulihon bagas joromon secara khusus pelapon ni gerejaon dohot atapna ukap rohanami mamikiri dia menemuli nanaing sipatu paun nami asa uli dengan idaon nami uli dengan pakeon nami alay tarlumobi gabi lam sadar rohanami lau mamuji do pasangapoko di bagas joromon na diloaso ojak di Makassaron di batama nami losongoni pasaton nami do toho nang aka dongan nami ruas ni huriam na di bagasan parsahitam inang nyonya si matupang buru si manjuntak inang banjarnahor buru manulang parulian pasaribu inang si payung buru na pitupulu amang si tua Dr. Anus M. Sinaga inang nyonya manurung buru sinurat amang si tua PRM Sinaga amang hamanurung
Inang nyonya na ibaho boru pasaribu. Inang nyonya Sitanggang boru tabarat. Inang nyonya Gultom boru pardiri. Inang nyonya Silitonga boru Samosir. Inang nyonya Saragi boru Panjaitan. Inang nyonya Simatupang boru Siregar. Amang Senior MC Matupang. Nyonya R. Simanjuntak boru Sinurat. Inang Aditonang boru tabarat. Yan ako nami Gilbert Silaban. Inang si Torus boru Panjaitan. Inang si Galingging boru Silaban. Amang South na 70. Inang Silaban boru Papahan. Yan ako nami Valeria Gracella boru Sinaga. Tuhoro na sida Tuhan pakong kuponon nami. Asa homa na majama pamatang na sida mga leok kay pasod din na sida. Jala mga lihon gugu di nasida tujuluan nyari. Pasu-pasom makaubat. Pasu-pasom makasipanganon. Pasu-pasom makanamarawat nasida. Asa tutu maritisya nilam tibu nasida malum siya parsahiton na. Jala totong sa sungkulamu nasida Tuhan. Lamar gugu di hapor siyaon amaniyupo. Pasahat tutuhol nasa nanyadupan na terlumubi ma marhita di parsahiton na. Asa unang lilu pikiran nasida, unang madili nasida, alay marsioho nasida mangulu di bagasak ko. Lasoni ng saluhut luwas ni Huriam namar ulang tahun kelahiran, dohot namar ulang tahun di pernikahan. Homa Tuhan, nasitotong manabailas ni roha di nasida, nunga dilihoko umur di nasida martaba, sala martaba-taba maasin ni roham, dapat dengan nibasam di nasida di tonga-tonga ni perngulon na siganupari nang di tonga-tonga ni keluarga Nabi asa marulupuluk marlas ni rohan nasida Tuhan di bagasan ngulun jalalam tabamu na tungtong kejar numur na madongan ay paso di nasida lasongoni nang sunggramu nasida saya makilala dok manada di dengan nibasam asa saya diboto nasida makamulatehon dohot pasahaton nasa basa-basa mitu nesida gabe di boto makamulate huntu. Ni batama nami laos di bagasan manukuton pasaton nami matuho nang salhut akka yanakon nami. Dia kena memulai persejaran na totong maho Tuhan na mangurupi nesida. Asa totong lehonomu roha nabui margugu dia akan memulai do menyesuaikan diri na dia ka persejaran do dia ka persikolan na baru pada usia nasida biar ni roha pada usia nasida roha nasetotong na hola mamikiri diri na alai totong marhi dia ka persikolan na lau pasikopon aka parbinotoan na menuju masa depan na dumenggan na muli tujuluan niar pasu-pasu manang sadok program ni Huriam pasu-pasomu nang bangso nami dok pamarikta nami asmar hasonang kami jalalam sejahtera na kami marhiti dalam tabamu gogo dot hatawon di sudi pamarikta nami mulai sa tingkat pusat satu daerah na manguluhok kami jalaurasi kami siya na sadusa pangalusyon nami asanang peraba pasu-paso na dispastomu di bagasan Kristus Yesus tangihon jalolo mapangiduan na amin. Tapuji Tuhan marite desian nomor 267 ayat sada dok satorusna huhut papungu pilihat tujulu.
mo kamanami masuk mahitan itu acara pelantikan pengurus seksi Naposobulung di tonga-tonga ni Huriata. Alani marid de mahita sian nomor 120 sada ayat sada. 120 sada ayat sada. Yesus Rajane Rea Aporse Yana Maria Asuma Sama Sasunduri Marohaku Mangihutan Roh Rajaku Anugerah dia mau kadongan sahuria na dibagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus. Obar tu kebutuhan ni pengurus Naposobulung na nang lengkapata patu pauta do pelantikan tu ketua dohot bendahara ni Naposobulung sedarion. Alani tabigima surat keputusan do ketetapan na mardomu tu pelantikan na sida. Shalom. Surat keputusan dan ketetapan nomor 006-S-D-17-R-1-9-2022. Pendeta HKBP Resort Sulawesi Selatan Distrik 17 Indonesia bagian Timur yang berkedudukan di Jalan Raja Wali nomor 14 Makassar menimbang 1. Pengunduran diri Ketua dan Bendahara Seksi NHKBP periode 2022-2024. Kedua, perlu menetapkan pengurus pengganti antara waktu tahun 2022 tahun 2024. Mengingat aturan dan peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen mengenai seksi-seksi NHKBP memperhatikan rapat NHKBP Makassar dipimpin oleh Ketua Dewan Koinonia Sabtu tanggal 20 Agustus tahun 2022 untuk memilih ketua dan bendahara yang baru, memutuskan menetapkan 1. Nama-nama tersebut di bawah ini menjadi ketua dan bendahara NHKBP Makassar pengganti antar waktu terhitung sejak tahun 2022 sampai dengan tahun 2024, yaitu Ketua Daniel RP Silaban, Bendahara Rauli Pratiwi Boru Damanik. Yang kedua, tugas setiap pengurus seksi sesuai dengan aturan dan peraturan HKBP tahun 2022 setelah amandemen mengenai seksi-seksi NHKBP. Demikian surat keputusan atau surat ketetapan ini dibuat untuk dilaksanakan, dan apabila ada kesilapan dalam membuat surat keputusan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Ditetapkan di HKBP Makassar hari Minggu tanggal 4 September tahun 2022. Pendeta Resort, Pendeta Rich Johnson D. Simamora STHMM ditandatangan dan distempel.
Hamu nah holongan di bagasan Kristus Yesus. Nunga dibagi hamu surat keputusan penetapan muna gabe pengurus seksi napa sebulung untuk periode 2022-2024 dia kami pengasaron. Nama nukun manuaing di hamu. Na olo do hamu mangulahon do patuluson. Ulahon nong disagihon jala diaturhon. Tu hamu hobar tu aturan do peraturan ni HKBP 2002 dong amandemen patuluhon. Molo nong sadar rohamuna alusi hamuma sian nasa rohamuna. Atong lama pun hati hamu hujahama sian buku nabadiai sian sada Korin 15 ayat 50 lalu. Ope hamu kadong aku nahina holongan marsihohot jala sumubawa mahamu jalalam sumurung matotong di bagasan ulaun ni Tuhani ay diboto hamudo dang magopo halo jaun muna di bagasan Tuhani. Amin. Atong mga sahon na sinirohan ni debata ahu padita HKBP Resort Sulawesi Selatan paujakon hamu gabi pengurus seksi napa sebulung di Huria Makassaron obartu persagi niya ka ulaon nang diaturhon jala diputuson untuk masa bakti pelayanan 2022-2024. Marhite-hite goar ni debata ama, anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot tod di porbadia, say di pargugoi, di parsahalay, jala di parbisuhi Tuhan ima hamulaw patuluson ulaw pajoni, law marsaor manidangi, dohot marhubas di tonga-tonga ni hurianay, bahin sangap di goarna. Amin. Tolong menghadap ke jemaat. Dapola markata sambuta benasida alai dohonot tama selamat melayani nasida untuk naposebulung periode 2022-2024 di tengah-tengah ni huriat HKBP Makassaron. Alani marid de mahita sian nomor 1672 ayat sada laus sudul mahamu laus jongjong mahita salhutna. Pasahat mapilian na tapapungunto do pani debata martang yang mahita. Ali debata ama namin na di banuagi jang hodo haroroan ni saluhut siloleo na denggan dot naso libasan na moliutus. Upasat tami masyan na nilion mi to hami pilian nami to ho. Say jalo may gabiwap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramote. Aso para siya kami pilianon. Pati bulon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordem. Asalam utadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam irgirhami madok mauliate tuho. Mar hite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Oh
Saya menamina di Banua Gijang, Sapnurbadia Magwarm, Sairo Maharajon, saya saut molomoni roham di Banua Tongon, Sona di Banua Gijang. Lehun matuhami sedaro nang uluan siapari, saya sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan nomor dosa tuhami. Unak kami to gihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamudi bagas sadame, los jalo mapasu-pasu sian Tuhan di batamata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho. Di sondakon Tuhan di batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di padopakon Tuhan di batama bohina tuho jala di pasaur madamena tutodim. Shalom, salam sehat Marida, salam. Kasih yang begitu besar, lebih kuat dari dosa. Kasih yang menemukanku, selamatkan dan pulihkanku. Menaikkan syukurku, ku tak akan berhenti memuji, meninggikan namamu selalu, menari, memuliakanmu. Dibebaskan, dibangkitkan, hidup yang kau beri dan kini hanya untukmu. Kasih yang begitu besar, lebih kuat dari dosa. Kasih yang menemukanku, selamatkan dan pulihkanku. Menaikkan syukurku, ku tak akan berhenti memuji, meninggikan namamu selalu, menari, memuliakanmu. Dibebaskan, dibangkitkan, hidup yang kau beri dan kini hanya untukmu. Menaikkan syukurku, menaikkan syukurku. Ku tak akan berhenti memuji, meninggikan namamu selalu, menari, memuliakanmu. Dibebaskan, dibangkitkan, hidup yang kau beri dan kini hanya untukmu.